guys, welcome back on YouTube. Azik. Hey, kembali lagi sama gue dari Fiona Aurelia yang cantik banget kayak princess. Dan sebelum videonya diputar, gue minta like-nya dan minta subscribe-nya juga, dan minta share juga ke sosial media ke yang kalian punya. Jadi yang pertama, gue tuh punya spesies halter dari kemarin gue udah beli. Ya, I don't know. Udah beli ya, mungkin tapi gue udah beli ya. Tinggal lagi yang ini. Tapi gue gak repack, soalnya cuma repack aja. Mau repacknya tuh kayak pakai krincet packaging, tapi aku takut defect. Jadi ini kan belum defect banget ya. Jadi aku gak mau aja dia defect. Jadi ntar aku bakal mau beli krincet packaging. Iya, Mbak. Wangi banget. Wangi banget. Aku nggak tahu kok kalian tuh udah tahu nggak sih punya squishy hal aku ini. Ini yang squishy hal aku yang pada bahan mini hewan. Dan next yang ketiga, ini squishy ini. Next yang keempat, ambil tuh yang keempat. Kamu nggak mau antar lagi pulangnya? Nggak usah. Udah dijemput. Keempat, ada beli ini. Dikasih, yeay. Tadi gereja NBTW tadi tuh kayak tanya jawab superbook gitu. Terus gak menang. Yang menang tuh dikasih squishy jumbo. Nah, tapi semuanya dibagi ke squishy dan dapat squishy ini. Lucu kan? Tadi ini aku taruhin kulkas jadi super slow banget gitu. Tapi udah nggak super slow, nggak tahu kenapa. Ini squishy hal aku ya. Yang kelima, I punya squishy deh. Tadi I baru beli sama ini BTW. Beli satu doang guys karena mahal. Tadi ada squishy yang asli yang Aizen dengan I bakal beli ntar. 200.000 guys. Ya. Coba ini squishy Aizen. Ini squishy-nya tuh buat packaging, padahal nggak ada packaging lagi. Lengkap banget. Teksturnya lengkap banget. Lengkap banget. Itu jadi nggak super slow. Nggak super slow. Kemarin anak. Itu kayak nggak super slow gitu, soalnya lengket teksturnya tuh lengket tuh. Tapi wangi sih, wangi banget kayak wangi vanilla itu.
trash ball yang super gede, nggak trash ball yang kecil, gede. Tapi I dikasih temen I baik banget gitu. Tapi ini udah rusak. Tapi lo kata I suka. Ini I punya trash ball 3. Ntar I hitung ya, hitung squishy I ada berapa. Oke, bye. Jangan lupa untuk subscribe, and like, and share di sosial media kalian punya. Nah, bye.